Bubur sumsum di depan gentong. Assalamualaikum, Pok Fatime, Topan sama si Entong. Salam. Tuh, lumayan kita tangkap. Mantap, ya enggak? Mau ngapain lo kemari? Begini, Pok. Boleh kagak nih kita berdua numpang mandi? Ayo mau mandiin si Samin, biar penyakit kudis sama kurapnya sembuh. Ah, enak aja lo. Si Salim nih, yang bisulnya segede bola kasti di pantai. Akhirnya mukjizat dari Allah datang juga. Besok entang buat pancuran air aja. Kan bisa ngebantuin warga tuh sama emak, biar kagak susah cari air. Udah beres nih, Mak. Tong, ini pancuran yang lo bikin benar-benar bisa keluar airnya kagak? Insya Allah bisa keluar, Mak. Kita coba ya. Iya, Tong. Mudah-mudahan aja ya. Soalnya di seluruh kampung kita airnya udah pada kering semua. Tong, Fatmeh, bikin apaan lo? Bambu lu bolong-bolongin kayak begitu. Bikin pancuran air, Pok. Hah? Bikin pancuran? Hei, di kampung kita air lagi kering, bikin pancuran. Apaan, Pok? Ada kelainan. Lu kan tahu di kampung kita air lagi kering. Masa dia mau bikin sumur pancuran air yang kagak-kagak aja? Kita ngada-ngada aja. Insya Allah, Bang, Tong bisa. Bismillah. Bang coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, keluar. Alhamdulillah, keluar juga, Mak. Hah? Alhamdulillahirobbilalamin. Airnya keluar, Tong. Waduh, air. Bener, airnya pancuran keluar air. Tong, Pak Fatimeh, boleh kita kagak minta air ya? Boleh, boleh, boleh. Ya udah, kita ambil ember masing-masing. Iya. Kita minta. Ayo, ambil ember, yuk. Iya, ambil aja. Polela juga mau airnya. Dasar warga-warga norak kayak kagak pernah lihat air aja. Gengsi gue ambil air sama lo, gue juga bisa ke danau. Oh, ya udah kalau lebih milih gatel-gatel ya, Pak nih. Iya, Mak. Perasaan dari tadi gue kagak ngeliat Entong. Tangan gue udah gatel nih pengen gebukin Entong. Dia masih molor kali, Bos, alias bobo gitu maksud saya. Met, lo kagak ada program lain apa? Selain program ngejailin Entong. Kasian kan Entong dijailin mulu. Ya nggak ada. Bilang aja lu demek. Bilang aja lu pengen ngebelain Entong kan. Waduh, waduh. Warga rame-rame bawa air dari mana? Iya. Bang Tamrin, Bang Deddy, tunggu. Abis dari mana? Met, abang berdua Bang Tamrin abis ngambil air dari rumahnya Sintong. Hah? Hah? Ngambil air di rumahnya Entong? Emangnya sumurnya Entong kagak kering apa? Iya. Lah kagak. Ini bukan dari sumurnya Sintong, tapi dari pancuran ajaib Sintong. Hah? Pancuran ajaib. Ada aja tuh Sintong. Makin hebat aja. Nah, demek. Berarti kita mesti ke rumah Entong. Ya, kalian kita ketemu Entong. Yuk. Tang. Yaudah, makasih Bang. Yuk, ya Bang. Ini air gratis kan? Tau? Gratis, ambil aja Bang. Bener. Makasih Tong ya. Tong, pancuranmu ini kan pancuran ajaib, Tong. Bisa kagak airnya nyembuhin koreng ini, Tong? Tentang sih kagak tahu bisa sembuh apa kagak korengnya Bang. Tapi insya Allah bisa itu Bang, bisa hilang. Bisa. Bisa dong. Tong, coba ya. Moga-moga bisa ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Sembuh akhirnya. Nih. Oh. Ya ampun. Tong. Tong, makasih Tong ya. Abang kasih duit kamu. Udah, buat jajan ya. Pok, makasih Pok ya. Hebat banget ya. Buat apaan? Aduh. Alhamdulillah ya, Pan. Berkah tuh air. Iya, Mak. Iya, sampai-sampai, Pok. Panik, Rat. Oh, makasih ya, Tong. Iya. Aku juga bisa, Mak. Sekarang kita jemput aja yuk. Gimana nih? Kampung kita sekarang sudah kekurangan air. Apa nih solusinya nih? Ya habis gimana Pak Sabar? Kalau air nih bisa nurunin hujan, ya turunin tuh hujan. Cuma kan hujan bukan punya air Pak Sabar. Allah yang punya. Gimana tuh? Iya Pak Ustadz, kayaknya hampir semua sumur udah pada kering. Lagian kemarin nih, pompa air di rumah ini aja udah diturunin lebih dalam lagi sama Bang Salim. Tapi tetap aja airnya kagak keluar. Ah, gini aja Pak Sabar. Gimana kalau kita keliling nih sama-sama kita ngelihat keadaan warga nih, ya? Siapa tahu kita dapat masukan dari warga, ya nggak? Beh, emangnya Babe kagak bisa minta bantuan sama pemerintah apa? Gini, Jamileh. Masalahnya pemerintah bukan nggak mau bantu, tapi pemerintah juga bingung cari solusinya. Karena yang kekeringan bukan cuman kampung kita, yang lain juga bernasib sama. Ya udah, yuk saya coba. Ayo. Bos, gimana nih? Masa kita kalah sama si Entong? Udah deh. Tenang aja lu berdua, gue juga lagi mikirin. Capek deh. Kita sakitan. Sinti punya ide. Gimana kalau kita ngambil air di pancurannya Entong? Ya, Demak, bilang aja lu kangen sama Entong, ya kan? Iya. Demak, gue punya ide. Daripada kita ngambil di pancuran air si Entong, mendingan kita bikin pancuran air yang mirip kayak si Entong. Nah, iya nggak? Nah, yaudah, sekarang kita pulang. Yuk, yuk. Ribet ah. Bagaimana sih, Pe, bikin pincuran airnya? Nanya sama IPP kagak tahu, Mak. Lagian ngikutin Entong sih. Perasaan kemarin si Entong ininya dibolong-bolongin. Pakai apaan ya, Pe, bolonginnya? Martabak kali. Mak bukannya ngiri ya. Mak kagak mau hanya gara-gara air martabat harkat nama baik mak jatuh. Gemsi tahu nggak ngambil air di rumah janda gatel. Hah. Mana sih nih? Ah, untung ada yayak emak. Bang Salim, come here. Waduh, Lim. Adi Misrela Majnun tuh, bawa ke lo. Kalau gue cekek, kalau gue modar. Bantuin ayo dong. Bikin pancuran air. Iya, Po. Waduh, berabe nih urusannya. Alah nih bang dibolong-bolongin doang. Waduh. Radaan gawe. Maaf Po. Ae kagak ada waktu. Ae mau ke pancuran airnya si Entong. Nganterin si Samin mandi. Buat ngobatin Pano kadas kurapnya sama ayah nih. Ya ilah udah ngapa? Lu tuh yang biusulan. Oke, cabut. Kabur. Belagu lu ya. Dimintain tolong malah kabur. Gua Mak, jangan, Mak. Aduh. Biarin, Mak dendam sama dia. Jangan, Mak, nanti kena tua. Gua sumpahin ketiban bambunya Entong. Waduh. Aduh, Bubur sumsum di depan gentong. Assalamualaikum, Pok Patime. Topan sama si Entong. Salam. Tuh, lumayan tertangkap. Mantap, ya enggak? Mau ngapain lo kemari? Begini, Pok. Boleh kagak nih kita berdua numpang mandi? Ayo mau mandiin si Samin, biar penyakit kudis sama kurapnya sembuh. Enak aja lo. Si Salim nih, yang bisulnya segede bola kasti di pantat. Enak aja. Gua sih bang kutilan doang apaan? Minta air bakal mandi. Biasanya lo pada kagak mandi aja. Waduh, Pok. Lah, kalau ngomong suka sembarangan. Kalau ae mah, Po, masalah mandi ae bisa 5 kali sehari. Oh my God. Sungguh terlalu. Itu mau sholat fardu, Salim. 5 waktu. Ah, udah jangan pada ribut lo. Kalau mau mandi, mandi aja. Aduh, Po. Lagian, Po, kalau Empok masih ada di situ, Bang Salim bagaimana mandinya, Po? Apa jangan-jangan Empok mau mandiin aja sekalian? Aduh, ayah. Emang boleh lu bocah orok biar mandiin? Amit-amit deh. Gue mendingan mandiin kambing daripada mandiin lu. Kalau mandiin kambing mah sama aja mandiin Samin, Po. Ngomong sekali lagi nih. Shh, gua mandi lu mah tayamum aja. Emang enak siang-siang mandi keramas. Seger. Aduh, badan gua kok abis mandi gatel. Lalu, nah ketahuan nih. Si Memet ngasih air kotor sama gue. Kurang asem tuh anak. Orang dewasa pakai dikibulin. Awas lu, Met. Gua tuntut lu. Tunggu pembayaran.